kuj tau zam ua txim rau ntau los ntawm ib tsoom phooj ywg sawv daws uas tau ntev kawg nkaus muaj plaub tsib as thiv no uas kuv tsis tau los tso dab neeg rau peb sawv daws tau mloog lawm. Tiam sis hnub no nej txhob txhawj, kuv tuaj los tham peb mloog lawm. Tiam sis kuv xav tshaj tawm rau kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws hais tias, ho nyob li ntawm Yeej Yaj Luj ces kuj yog ntus Yim, ho tiam sis yog Yeej Kiv, nws tus me tub Yeej Kiv no mas yog ntus Ib. Es yog li no cia kuv muab nkawd ob me txiv tub tham xws li tom ntej no, mas nkawd ob txiv tub yuav muaj qhov kev sib plam mas yuav mob siab zoo mloog. Es yog li no cia peb mus mloog thiab tham xws li tom ntej no, ua tsaug ntau. Yam yuav tsaus ntuj os, kab noog quaj xim niab rau ub rau no nrov xij xij xej xej, ua lag ya zom zaws rau ub rau no ntag. Tuam thawj tub rog Yeej Yoos Kuab nws caij nws tus noog ceev ceev tas zog tod tuaj mus, tuam thawj tub rog Naj Kas Tav lub. Tuam thawj tub rog Naj Kas Tav thiaj li saib zoj thaum no tuam thawj tub rog Yeej Yoos Kuab nws caij nws tus nees tod tuaj ntag. Tam sim ntawd Naj Kas Tav thiaj li dhia rhawv saum no mus ntag, teb txes nrab hniav hmuv los mus, ua nws teb los mus ntawm Yeej Yoos Kuab rab ntaj hmuv loj loj ntawd ntag. Ua nws nrov nceeb rau Yoos Kuab rab ntaj ces Yoos Kuab rab ntaj poob pleev pleev rau av lawm. Yoos Kuab thiaj li dhau plaws rau sab tod ntag, tiam sis nws tsis muaj ntaj lawm lauj. Yoos Kuab thiaj li sawv tsees tom no ntag, muab ob nti nplawm tsuag tsuag nrov pheej phooj tag nrho xwb, hle ze ntawm pob ntseg los tig rab ntaj thiab lauj. Thaum no Yeej Naj Kas Tav thiaj li saib zoj cov txuj no yog cov txuj thaum ntawd uas nws txiv tau qhia rau nws 15 lub xyoo dhau tag los. Thaum no Yeej Yoos Kuab nws yeej paub zoo cov txuj no yuav siv li cas yuav thaiv li cas, ces nws thiaj li muab tuam thawj tub rog Yeej Yoos Kuab ntaus ntog, ces Naj Kas Tav thiaj muab Yeej Yoos Kuab ntes tau coj los pav lauj. Ho dhau los mus ntev ntev tas zog lawm, Yeej Kim loj loj lawm lauj, Yeej Kim thiaj hais rau Yeej Kim niam uas yog Mim Coob ntawd thiaj hais rau Yeej Yaj Luj tias niam thiab txiv, ntshe tej zaum kuv yuav mus ncig teb ncig chaw lawm, es niam thiab txiv neb nyob no ces neb saib xyuas neb tus kheej kom zoo zoo. Ces thaum no lauj, Yeej Kim yog nws tau, nws txiv yeej tsis muab ntaj rau nws li, nws txiv thiaj tias me tub, es koj twb tsis nqa ntaj li ne. Ces thaum no Yeej Kim nws thiaj li hais rau nws txiv tias txiv, kuv tsis aus ntaj nawb mog. Ces thaum no lauj, Yeej Kim thiaj tau tawm hauv lub vaj loog huab tais no tuaj mus lawm. Yeej Kim tuaj tuaj hnub no, nws tuaj tuaj tas zog, ces nws tuaj txog rau ntawm ib lub zos, mas lub zos no, no mas yog lub zos loj loj tas zog. Ces lub zos no yuav yog ib lub zos uas zoo heev na, lub zos no me toj los zoo. Ces thaum no lauj, Yeej Kim tuaj mus txog rau hauv no ces Yeej Kim thiaj li txawm hais rau tus thawj tswv zos nyob rau hauv no hais tias thawj tswv zos, hauv nej lub zos no kuv ntsia mas ntxim tias muaj pem me toj zoo no. Tus thawj tswv zos los kuj tsis tus neeg ruam ruam thiab thiaj tias, o, hauv zos no tsis muaj. Tiam sis Yeej Kim thiaj tias tsis muaj los tsis ua cas los mas. Yeej Kim yeej paub hais tias muaj, tiam sis Yeej Kim yeej paub tias tus thawj tswv zos ces dag Yeej Kim lawm. Tiam sis Yeej Kim nws tsis xav li cas vim yog tias tsis xav muaj teeb meem, vim yog nws yuav ncig pab teb chaws rau ub rau no xwb. Ces Yeej Kim nws niaj hnub taug kev pab txiv niam txiv pej xeem dhau mus los los xwb. Muaj ib zaug lauj, Yeej Kim nws tav su nrig ntag, Yeej Kim taug taug kev tuaj mus txog ntawm ib co kev, cov hav xyoob mas yeej cov hav xyoob tug luav rau puag tom ub ntsuab xiab. Cov xyoob ntawd yus tsis tuaj yam cov txheej niam no, yus tuaj ib tug ib tug ib tug ib tug, ib tso ib tug ib tso ib tug xwb. Ua cas tus cov nrov mij phaj, muaj ob tug xyoob ntawd ces tawg nto ntsis nrov nphoob phaj no ntag, nto plaws ntsis nrov qeeb puag saum ntsis lauj. Tos nco ya loo plaub tug ntxhab npuj tav tuaj mus lauj, nrov fwj dub lus ntxuav xiab tau tuaj mus xwb. Yeej Kim thiaj li khoov zoj pw kiag rau hauv av ntag, ob tug cov mus xyoob ntawd tuaj mus sib ntsia nws nrov nrib nrhaj ua nws sib ntsia ces tawg ua plaub tsib nplais sib ntsia na. Nws muaj ceem dhau ces nws tuaj sib ntsia nws tawg loo nrov nrov mij phaj ua nws poob tau kib saj rau hauv av ntag, thiaj rhawv rhees tos cov hav xyoob los tsuj tsuj nplooj xyoob los mus sib cov lub cev ces sib npaum nkaus nplooj qhuav xwb ntag. Tsuj tsuj cov nplooj xyoob tod los mus xwb lauj. Yeej Kim thiaj li sawv tsees thiab sav zog ob phab ntawd tib co hav xyoob xwb. Yeej Kim saib zoj muaj plaub tug li ntsa npog ntsej muag zoo zoo ntag thiaj rhees tuav los mus lauj. Yeej Kim nws tsis tov qeeb, Yeej Kim thiaj li xuab zog ib tug qws xyoob ntev li ib dag ntau ntawd ntag, luaj nkaus li plab hlaub thiab xuab zog los tuav kiag rau ntawm tias Kim mus mus los los thiab hais kiag tias, cov niag ntsej muag neeg phem, nej yog leej twg? Ua cas nej tseem muaj peev xwm los mus cuab thooj nthav npuj no rau ntawm txoj kev no thiab? Ces Yeej Kim txawm hais kiag li ntawd ntag, tiam sis muaj plaub leeg ntawd lawv teb thooj txhij hais tias, peb yog neeg qhuav noj haus xwb, tsis muaj lus nrog neeg tham. Ces thaum no lauj, plaub tug yawg ntawd thiaj li dhia sawv tsees tuab tau cov ntaj los mus lauj. Tam sim ntawd Yeej Kim thiaj mus rab ntaj, nws rab qws xyoob ntawd kiv ntag. Lawv txiav Yeej Kim kiv rab qws xyoob ntawd ces tu loo tu loo ib vog ib vog li ib dos ib dos xwb, dlhau lub lawm zuj zus. Thaum thawj ib dag, tsis muaj ib dag, tsis muaj ib dag, tsis muaj ib dag ces tshuav kiag ib tshim tes lawm xwb. Ces lawv thiaj li phua teb nplais xyoob ntawd ua kiag ob nplais. Tam sim ntawd Yeej Kim thiaj li thov nkaus ib nplais tuav zoo kiag yam rab ntaj ntag, tiam sis loj thiab tuab dhau lawm. Ces Yeej Kim muab nyem tawg nrov phooj ua nws ua kiag ob txaug rau ntawd, ib txaug ces luaj nkaus li 3 nti ntawd ntag, ho ib txaug ces luaj nkaus 4 nti. Nws thiaj li tuav nkaus txaug 3 nti ntawd ntag fiav mus hwj fwj, npaum nkaus rab ntaj xwb nthav rau lawv cov ntaj ces nrov ntsij nrawj xwb. Rab xyoob ntawd ces tshuav tu lawm xwb thiaj luj pes duav kiag qhov nthav lawv rab ntaj ces tshuav tu lawm xwb. Ces Yeej Kim thiaj li dhia rhees tus no mus ncaws teb yawg li ntsa ntawd ntsej muag, nws nrov phooj ncho pa lug. Tus ntawd ces swb zoo nrov poog tom ntej pos puas hnub qub xwb. Yeej Kim thiaj li xuab zog rab ntaj xu ma lais ntawd los tuav kiag tom tes thiab hais tias, nej cov niag ntsej muag neeg phem ntawd nej kom yog neeg phem neeg qhuab noj qhuab haus xwb los sav. Nej tos tua cov tsis tuam los pav loj loj lawm xwb puas yog? Los txog no nej hais kuv muab nyiaj rau nej tsis muab, yog hais tias tsis muab ces nej yuav muab tua lawm xwb no. Hnub no kuv tus Yeej Kim ntawm no muab nej cov neeg tshuav tshem mus ntag. Muaj peb tug neeg li ntsa ntawd twb lu lus ua ha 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 ha. Koj tus me nyuam kav yau ntawm ko, hnub koj zoo li nyuag koj xwb koj yuav rhuav tshem peb no los? Cov yawg me nyuam kav yau xwb peb muab tsuj kom nplai av soj. Lawv thiaj li tias yog yog. Muaj ob leeg ntawd thiaj li dhia rhees los ntag. Ib leeg ntawd ntxim tias yog thawj coj ntag, nws tseem nyob qhaib tes qhaib taw tod. Ua yawg ntawd ya loo los mus khaws tuav kiag Yeej Kim ob phab tes qas tiag Yeej Kim ntaus vooj rau nram ntej ntag. Tam ntawd Yeej Kim sawv tsees los Yeej Kim thiaj tias phooj ywg, kuv hais zoo nej tsis yuav, hnub no nej txhob tu siab nawb. Yeej Kim thiaj li fiav si npab tes los mus ntag, nplawm rau npib phooj rau ib yawg ntawd xwb. Tus ntawd ces txhav kiag tam sim ntawd lawm lauj. Cov txuj ci no los hu tias txuj ci ntaus kom leeg txhav no. Ces thaum no tus ntawd txhav lawm, Yeej Kim tuav nkaus tus ntawd muab tsa siab siab saum no tus ntawd dhia los, Yeej Kim teb cuam tus no mus nws nrov thooj tus ntawd ua yuv, ua lawg tib pawg rau hauv. Tus thawj coj saib zoj tsis tau, tus thawj coj thiaj li nas ntiag los mus ntag. Yuav los mus tom Yeej Kim thiab hais kiag tias ntsej muag me nyuam kav yau, koj cav tsis los li ne yom, koj txiv yog leej twg? Tam sim ntawd mas sab teb chaws no tseem yog teb chaws Hmoob, tseem ze rau ciam teb Hmoob. Ces Yeej Kim thiaj li hais tias kuv txiv lub npe hu ua Yeej Yaj Lus no. Ua tas lawv hnov deev hais tias Yeej Yaj Lus no lauj, lawv txho caug ntua ntag, lawv thiaj tias thov txim lauj, peb thab neeg yuam kev lawm. Ces Yeej Kim thiaj li lawg taws teb nrov phooj rau tus thawj coj ntawd thiaj tias koj tus ntsej muag ntawd koj ua hauj lwm qias neeg ua luaj lawm, koj yuav tsum los tsis tsum, yog tias tsis tsum ces kuv muab koj txiav caj dab tam sim no xwb ntag. Ces tus txiv neej yawg ntawd txawm tias kuv tsum lawm lauj. Ces thaum no lauj, Yeej Yaj Lus thiaj li tau taug kev tawm tuaj mus lawm. Yeej Kim nws xav tsis txog hais tias ua cas nws txiv phab teb chaws no yuav muaj neeg phem coob thiab ntau tag npaum li no. Ces Yeej Kim nws thiaj li tau taug kev tawm mus lawm lauj. Yeej Kim tuaj tuaj tas zog, Yeej Kim txawm tuaj mus txog rau ib lub zos. Lub zos no mas lawv lub zos hu ua lub zos Roob Quav Poj no. Lub zos Roob Quav Poj no mas yog ib co uas chiv av mas zoo kawg nkaus, ces lawv thiaj muab hu ua tias lub Roob Quav Poj no. Mas lawv lub zos ntawd no mas nyob kiag rau hauv plawv, ho muaj ib lub pob tsuas siab tas zog puag kiag rau lawv lub zos ntawd zoo yam yus puag me ab ntag. Ces muaj kiag txoj kev rhawv kiag ntawd los mus rau hauv lawv zos hlab kiag tag rau lawv tid lawm. Ces Yeej Nyaj Luj los txog rau hauv no ces Yeej Kim no ces los pw rau hauv no. Ces Yeej Kim los pw rau hauv no ces muaj ib tug txiv neej yawg laus taw kwv yees li ntawd 50 zaug xyoo ntawd thiaj li los noog rau Yeej Kim tias, Me tub, koj lub npe hu li cas thiab es koj mus rau qhov twg? Ces Yeej Kim thiaj tias, Thov txim thiab tus txiv hlob, kuv lub npe hu ua Yeej Kim no. Ces Yeej Kim thiaj li hais rau tus txiv hlob ntawd tias, Txiv hlob, hauv nej lub zos no ua cas yuav muaj lub pob tsuas loj tas zog ntawd los mus puag kiag rau nej lub zos no? Ces thaum no lauj, tus txiv hlob ntawd thiaj li hais rau Yeej Kim hais tias, Me tub, yog kawg peb lub zos no muaj lub roob no los puag kawg. Peb lub zos no lawv muab hu ua zos Roob Quav Poj no. Thaum no lauj, Yeej Kim thiaj tias, Au, zoo kawg lawm. Ces Yeej Kim nws thiaj tau hais rau lawv hais tias, Nej hauv no puas muaj neeg muaj mov? Ces lawv txawm hais tias, Au, muaj na. Muaj kawg, hauv peb lub zos no muaj neeg muaj mob. Hauv peb lub zos no mas tau li ntawm 10 lub xyoo tas los mas muaj ib tug txiv hlob, tus txiv ntxawm, tus me tub no mas nws lub npe, nws yuav thooj yam koj lub thiab. Qhov Yeej no mas yeej khwv yam koj lub lawm, tiam sis nws lub npe hu ua Yeej Nyaj Luj no, nws kuj tuaj los hla rau hauv no thiab. Ces thaum no lauj, Yeej Kim thiaj paub kiag hais tias, Au, nws txiv kaav tau los mus ntoj ncig tej no tas lawm ces nws yuav mus ncig rau sab Suav lawm no na. Ces thaum no lauj, Yeej Kim lawv thiaj tias, Muaj kawg, hauv peb lub zos no mas muaj ib tug muaj mob. Tus no mas nws muaj mob no puag ua xyoo ib los lawm na, thaj tsam li ntawm tsib lub xyoo no lawm. Nws ua mob kawg nkaus, nws ces pw rau saum txaj lawm xwb. Ces Yeej Kim thiaj tias, Yog li ntawd nej puas xav coj kuv mus saib mas? Ces lawv thiaj tias, Au, yuav mus los tau kawg los mas, yus puas xav mus xwb. Ces Yeej Kim mus saib tus nrad ces daj li lawm xwb na, lawv tus neeg mob ntawd ces daj li lawm. Yeej Kim saib zoj tag nrho Yeej Kim paub kiag hais tias yog ua li cas lawv tus neeg no thiaj mob li no. Ces thaum no Yeej Kim thiaj li hais rau lawv hais tias, Nej tus niam ntxawm los nej tus niam hlob no nej puas tau muab coj mus ua hla ib tug dej los yog tias ib lub hav iav qhov twg, ib lub kwj ha qhov twg no? Ces lawv txawm hais tias, Au, tau coj kawg ntag. Lawv txawm mus ntxhov khaub ncaws rau pas puag nram ib tug dej ces thaum lawv mus yuav txog ces los ib vuag nag tshauv tshiab tshiv ces tawm kiag ib tug duab zaj rau puag nram qab dej ces peb tug niam ntxawm ntawd thiaj tias kom txhob mus no, tiam sis nws tias khaub ncaws ntau ntau li no ces kom mus ntxhua khaub ncaws. Ces lawv mus ntxhua khaub ncaws thiab lawv mus nram dej ces lawv dej tag los tau tom qab li ib lub xyoo ntau ces tus niam ntxawm no, tus niam hlob no nws cia li pib mob ces mob mob no ces muab qaib muab npua kho nws tag ua neeb kho tag los yeej tsis zoo li. Nws mob mob kawg nkaus, nws mob tau ntev no lawm, nws mob tau plaub lub xyoo ntau yuav txog txhiab lub xyoo no lawm. Es yog li ntawd koj puas paub no ces Yeej Kim paub kawg, tiam sis tus tshuaj no mas nrhiav plaub tsib xyoos mas thiaj nrhiav tau ib zaug xwb, es ntshe kuv yuav pab tsis tau nej thiab kuv lub sij hawm los tsis txaus thiab. Ces lawv txawm pe thov lo lus thiab hais tias, Ob, me tub lauj, yog tias koj paub ces koj thov koj pab peb thiab, txawm tias koj yuav nyiaj txiag sab ntau ntau npaum li cas los peb mam nrhiav rau koj na. Ces Yeej Kim tias, Nyiaj txiag sab ntawd mas kuv tsis auv, tiam sis kuv maj mas tsis yog kho nej lub zos no xwb, yuav mus kho ntau ntau lub thiab. Es yog li no ntshe kuv yuav nrog nej nyob lub zos no tsis ntev, kuv tsuas nrhiav kom tau tsob tshuaj ntawd rau nej xwb nej mam kho nej puas tau? Ces lawv tias, Ob, peb tsis paub ib yam dab tsi li, yog tias koj tseem tsis kho thiab ces peb niam paub li. Hais li no xwb thiab lauj, ces kuj ua ib qho teeb meem rau Yeej Kim thiab. Es noj qab nyob zoo, noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg uas nej caum caum nrog kuv mloog txoj me dab neeg Yeej Kim thiab Yeej Nyaj Luj ob me txiv tub los txog li no. Cia peb mam sib ntsib nyob rau ntu tom ntej no, ua tsaug ntau.